aphan pini laso press meet along kevangkot. Pini bikheke nelitum ningjeji ke non political developments kisuman do, dak athu ekedina kong laso aputhak si ningjeji. Lasi pini nanglitum aphan briefing kipiji ke ex MLA Jagat Sing Engti lapen ex MLA Hensing Tisso, nangtum si nanglitum aphan briefing dam. Non pini nangtum athu pen Karbi Anglong arat aphan chok pini pachini mo pamde. Alam titi bang rehlo. Atumi along itum la news along theklonglo. Assam Speaker Doctor Numal Momin alangli kaningje alam aputhak. Alangli kaningje bang lason helo, aphrang Himanta Biswa Sarma kaningje. Je Karbi Anglong aphan abangke Autonomous State apower kopiba kipini abangke itum thailo pu lagi. Lasi lo ke Autonomous State ajakong mana sosilo. Numal Momin kipu abangke Autonomous State jongsi hangthulo le pu ta halasi implement lo le pu ta kedotang ajakong pen ta akepon lo. Bisa alangli kaningje nina. Lasi Numal Momin aphan le question abangke lahelo. Lapen Karbi Anglong a-BJP CEM program hang akhai aphan chenglonglo, isi laso question abangke lahelo. Karbi Anglong arat atum chini pame, Autonomous State apower a-function pima. Autonomous State ajakong ko-an ke ma, pima chini pame. Lasi Karbi Anglong arat atum pulo itum hemprek nangji, Autonomous State nangji pima. Itum Autonomous State nangji. 244A article abang nang-implement nangji pusi itum Karbi Anglong arat atum. Labangke, lasi non itum theklong abangke Numal Momin bilang house kori. 244A aphan ta alang kipu a-line mane 244A ke nangnelo. 244A nangnelo pusi alang kipu dam. 244 nangnelo pute lake anti Karbi Anglong lo. Lake anti Karbi Anglong arat Autonomous nangji pusi neli kipu. Lasi Doctor Numal Momin pusi alang nangji hai. Nukona pina sahos lo. Lasi laso aputhak ke program hang ta reply pini. Lasi itum pubom. BJP a-party ke hemprek kehang ta pachobai bai pu alam ke lahai pusi kanda. Non latum kipu abangke medical college longlo. Lasi bhori a-power thekpiklo pulo. Sita laso medical college ta Congress pusi kecheng. Non abangke BJP patanglo, BJP sorkar lo. Lake ongoing process lo. Non medical college dolo to, choklo. Ta non laso medical college ko-an a-facilities kedo a-college. Non laso college jongsi, medical college jongsi mepik a-college, a-quality mesen a-medical college, ajat a-facilities ta do-et putangte, akehelo pen dak si keso chelang abang. Nagaland aso si dak abang. Ta nonke ulta ladak pen Karbi Anglong a-patient atum nonke ha Dimapur si dam nang. Labang kadu le chinilo. Dak unilo pute immediately ke Dimapur si dam. Non abangke CT scan kuri det aphan ta line. Di ke api pe phone kuri lo. Operation aphan ta non abangke operation theater isivet. Mane aphan amik operation nangji. La ta arnisi ko rotation ko mane aphan ke gallbladder stone ta ko pini ne operation nangji ta ko ko kape ko. Lasonsi, lason a-medical college lo. Lasi lason medical college along, a-facilities a-VP medical college lo, kacharli a-doctor atum aphan lo, a-quality do. Konat la professor do, laso ateng a-professor do ma ave ma. La ta isi a-question lo. Lapen ako non isi a-question karjong atum abangke, Tuliram Ronghang ahut si lasonsi ningjejelo. Ba Himanta Biswa Sarma, non Numal Momin ta lasonsi kaningje bor-i lo. Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh, even Meghalaya. Lahai state along ke medical college ave. Lasi laso pangbar medical college, medical college do pana do pangbar anta soselo. Pusi rat aphan kachobai aphan kaburi. Tal abangke separate state along lo abangke isi abangke state a-policy lo. Halatum abangke medical college bibidet akaron do abangke. Athe latum chini medical college bilo ta ko-an standard, ko-an akimi, ko-an facilities kedo a-college itum subaru. Laso apotsi latum All India lo central government along a-quota si hanglo. India Plan, best medical college. ko-an ma kedo. Hala jangsi Nagaland asor lo, Mizoram asor lo, Arunachal asor lo, Meghalaya asor lo, bang, ako ta singen. Aningkan bang ta mane bang 200, mane bang 900 ta pharo kekom ke, isi dak state ta kalilo. Best, best college along si bang kedun lo. Best, best doctor si bang produce lo. Lasi pini health facilities bang ke, arjun le Karbi Anglong ke chipindang sita, ne Meghalaya memu, Nagaland memu, Mizoram memu, Uttar Pradesh memu. Lasi, lake bang state apa policy lo. Bang medical college kopi pusi kidi ma. Lasi la medical college isi kedo pensi bhari lason itum develop piklo. Lason chipindang aphan kami lamen. Ahok ahak pen Karbi Anglong arat atum hai hemprek kehang along kaba thagi bi labang ke, Tuliram Ronghang ke chokche thektik, BJP a party ke chokche thektik, lapen Himanta Biswa Sarma lapen non Numal Momin la autonomous state nanghelo, autonomous state ke abang ke hang nanghelo, laso pulo kha, laso non oppose ahidet, ko abang ke chokche thektik. Lasi Tuliram Ronghang laso kena reply pini. Alang andar lo mati, Karbi Anglong a MLA lo, Numal Momin ta non speaker demand ko ta, kubusi laso alam kaningje hai. Karbi Anglong arat against ko alam, aning kehang against alam kubusi kaningje hai. Laso ko ta Tuliram Ronghang ta reply pini, Tuliram Ronghang ta pini, laso reply la isi lo. Sonni bang itum pudai bang ke lahelo, non la Diphu Auto Association pen chingvaisi mass joining akam atum klem. Lason Auto Association atum ta bang, jat non bang kiri ngoma bang so auto chuvek lo. Lasi latum aphan lason opoman, lason kapatherak, lason abang klem tidak sim. Latum kopi pi si chak de labang chinidetlo, details ta chinilang. Sita simple kachini abang ke, laso program det pen next day, ajak atum poisa chehang donglo, poisa pipi det pen, kachibong, kachibong. Laso abang ke itum kabuji abang ke relo latum aphan poisa si chak. Lapen latum tame poisa longnei pu aphansi latum ta laso nang akam chak det, aji laso tu tiktik budget pen latum dam. Athe non auto suri le. BJP asorkar aphrang abang ke ta Karbi Anglong, dak iphudet lo Karbi Anglong aphrang ta. Mane aporial, mane aporial ke auto ihum kevek masi chepareng. Athe auto ihum pen, family chepareng un. Kiram lo EMI na chipudor. Lapen ke ihum pen humi, humi pen humthom lason a-development si itum theklong. Ta pini abang ke narsun narsun kevek aru chonghong ta passenger itum longle lason ta, ala, lason si, auto driver do kalse itum karjulong. EMI na chipudor de lason si karjulong. Nane hotel le dam sita, customer ave, hotel tame EMI, la hem ki ma laso EMI na chipudor de lason si arjulong. Bojar tame narsun narsun dopo, jatra ta kuri de lason si itum arjulong. Lason si nangchethan dundun. Lasi lason kacheplang nangkok, lason kacheplang det abang ke, non kedobom council kachari itum kechokche. Non abang ke, Tuliram Ronghang abang, isi contractor a-class ke kejutlo. La contractor abang jongsi nang akam pi, kam soso pen chenglo kam kechi an. Non ta bhari bhari akam do, lahei tame aglu so so sovar ra pachongda longpo ra, payment pite, Diphu abojar kasuri lam, auto ta suse suri. Lason abang kuali, therak meme sita, lason keklem nang, lason ke ambil aja polo. Lasi labang ke angton pen langdak lo, tangte council kachari itum chokche pusi. Labang ke la, lason chekang nanglo. Lapen non council lo, ko-an atangka ma nangkiri, labang ke non September achiklo pen lo nelitum ta kiri tarik chengpo, nelitum chinipo, kopi pi a-scheme si an ma la ta nelitum ta chini ma buripo, athe right to information ke itum a-right do, India aso ke itum a-right do, dak kopisi klem ma pilo to nelitum chinilong nai. Ta non itum kachini ateng abang ke ladak chokche thepik dolo. Even non CAG report ta paklang ahe. Non an abang ke CAG report, 17, 18, 18, 19 lo ma, CAG report ke paklang ke nangpo. Ta non ta laso, CAG report ta latum paklang ahe. Mane kechokche thetan ke ya duk do bol. Lasi lahei aphuthak along nung tardetpo. Lasi nangtum aphan kachuniri abang ta lahelo, non Karbi Anglong arat kesung chepajok nai. Laso aphan beko rat atum aphrang ason rengdok rengni kedolongji aphan pute la, non la BJP akechokche po itum nepvek nai, lapen itum nepvekji aphan si non kedamlo, lapen Tuliram Ronghang, laso jitu corruption klem a-family isi, inut banghini pen chedamlo pute poisa chodet, labang ke chechakche, Karbi Anglong arat aphan pachinivekji, lapen Karbi Anglong arat atum ta ningje, nangtum ta nangcooperate dunji, cherap dunji lapen la mo power do, mane council kechelarlo, sorkar a-state lo, state lo chelarlo, pen Tuliram Ronghang kamatha sime, alangli lason non son apu, cholongjoi, dolongjoiji. Sorkar hi latum alangliphan sime, lang ningje. Lasi nangtum aphan kadokave, lasi alam pachini mati, nangtum ningje, lasi. Chuniro nangtum, lalitum rat aphan pachini kangtung alam nangtum ta, nangpachini. Laso mo be mane thokpi ne Karbi.